Ryan Brobl, y bas letraws yn un llac. Peniad gan Short at Robbie Pearson. Ond mae hwnna'n llac hefyd gan Pearson. Edwards yn dwy'n y meddiant at Draper ar ergyd ag Ashley Morris yn arbed yn isel i'w dde. Morris yn debygol o fod yn y gol i dîm Cymru Ec yn erbyn Lloegr nos Fawrth yma. Mae'n rhaid iddo fo adweithio'n sydyn yn fan'na i rwystro prif sgoriwr y gyngrair Greg Draper. Ryan Price at Ryan Brobl. Seintiau'n gwneud y cae mor llydan ac ymedron nhw i drio agor y bwlch yna digon o le rwan gan Jamie Mullen, yr asgellwr i argydio. Fymryn heibio'r postyn gan Jamie Mullen, y cynnig o de allan y cwrt. Tom Holland, Edwards sy'n dod i nôl i, ond y bêl yn cael ei dwyn gan y Bala. Pearson yn troi, dim trosedd yn ôl y dyfarnwr, Rule yn llithro'r bêl ac yn hollti'r amddiffyn, mae Mike Hayes yn glir. Ar y droed chwith yn syth tuag at Paul Harrison. Bydde fod i gallu cymryd honna nes at y golwr. Nath Blaine Hudson sticio at i ddyn, ond Hayes braidd yn wastraffus, mae rhaid deud. Ryan Brobl sy'n dros y gic rydd, dros y mur a dros y traws. Mae'n mynd o sgorio cic rydd yn erbyn y Bala yn gynharach yn y tymor. Mi athon isel y tro yna, yn mynd am y gornel uchan ath o tro yma. Sbender at Hudson, y Bala, ond i colli 1 o 11 gêm diwetha. A honno, wel, yn erbyn y Seintiau. Ryan Price, y cefnwr chwith, di mentro ymlaen. Y bas at Brobl i fewn i'r cwrt. Brobl ar ergyd i gefn y rhwyd. A ryw funud cyn yr egwyl, mae'r Seintiau di mynd ar y blaen. 5 gol y tymor i Ryan Brobl. Ond mi nath o ddefnyddio'r amddiffynwr yn dda i ddallu'r golwr ac i roi'r tîm cartre ar y blaen. Glenn Rule at Smith, cyffyrddiad braidd yn llac a tacl gadarn gan Tom Holland. Holland at Draper, Draper ergyd! O dim ond un peth oedd ar feddwl Greg Draper. Oedd y bas chydig y tu ôl i'r blaenwr. Wnaeth o'n dda i gael yr ergyd tuag at y gol. Ryan Price. Ryan Brobl allan ar y chwith. Ryan Price di parhau ar ediad. Troed dde sy'n gan Price. Mae wastad yn mynd i fod eisiau torri nôl ar y droed dde yna. Mae gan Brobl y croesiad. Smona llwyr gan Stewart Jones. A gol hawdd, gol syml i dyn Ebe, ddyblu'r fantais. Gol gynta Ebe yn uwch gyngrair Cymru. Mae di sgorio yn y cwpanau. Ac eithom gol haws na honna chwaith. Mae'n 2-0 ar ôl awr yma Newydd y Parc. Venables tuag at Jordan Evans. Pearson y croesiad, neb yna i'r Bala, cliriad gan Hudson dros Ben Jones, a mae yna gyfle i dyn Ebe i sgorio ail. Ebe, braidd yn wyllt gan y Gwyddel. O cyfle i'r Bala, un pen y cae, un cliriad hir, ac oedd y Seintiau drwedd ato, ond Ebe yn methu manteisio tro yma. John Routledge, derwyddor cytundeb newydd wsos yma. Holland, pas wael arall gan Tom Holland, a dyma Jordan Evans o'r bêl yn syrthu. Chris Venables yn y cwrt. Gath o ddim gafal ar yr ergyd. Venables oedd yr arwr i'r Bala pan wsos diwetha, sgorio dwywaith yn erbyn Bangor. Mi ddyle fod i wneud yn well yn fan hyn. Evans at Burke on Steve Saunders sy'n dwy'n y bêl. Mae gan Jamie Mullen. Edwards di mynd braidd rhy fuan, ond mae dyn Ebe di amseru'r hediad yn berffaith. Mae Morris oddi ar ei linell. A gol hawdd arall i dyn Ebe. Y drydedd i'r Seintiau. Ond maen nhw wedi curo'r Bala o 2 gol i ddim, ddwywaith yn barod y tymor yma. A gyda rhyw funud yn weddill, mae'n edrych dda bod nhw'n mynd i wneud ti eto. Ebe a'i ail o'r gêm. I thought first half it was evenly matched and they were trying to go man for man and trying to play a formation that, you know, let us play out wide, but second half I thought fitness told and we were always going to get that in the end. I thought, you know, we did well in the second half and totally sort of dominated the game. You know, we weren't at the races tonight. You need
you need lads knocking on 8s and 9s out of 10 to have a good performance, and we didn't have enough of that today. And credit to them, good team, and they've gone and punished us. But you know, we'll come back next week and work as hard as we can. Yeah, what is it? We've got a point now to win the league, is it, on next Sunday? 5 games to go. We want to win every game, so it's not going to be like the league's done and then you take your foot off. We're looking to win all 5 games. We're at the cups now, so we've got no more cup competition. So the league is what we're going to concentrate on. You know, it'll be an interesting running. There'll be some good games, lots of twists and turns, and you know, we'll be prepared.